الله أكبر، الله أكبر. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Суннатал кӀалазул бицунеб фаслу. КӀал кквей бищун хириял гӀибадатаздасан цояб буго. Имам Бухариясулги Муслимилги кӀиябго сахӀихӀалда буго, хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъев абунилан: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله تعالى وجهه عن النار 70 خريفا». МагӀна: щив чи вугониги Аллагьасул нухалда цо къоялъ жинца кӀал ккун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул черх рикӀкӀад гьабула жужахӀалдасан 70 соналъ, цо къоялъ суннатал кӀал ккурав чиясеха. Цоги абун буго хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». МагӀна щиб? Кинаб бугониги Адамил лъимералъул гӀамал эсие жиндиего буго. Цогидал кинаб гӀибадат, гӀамал Аллагь Адамил лъимералъ гьабуниги, гьелъул хайир-пайда жиндиего буго, цо кӀал кквей хутӀизегӀан. ХӀакълъунго гьеб дие буго ва дица гьелдалъун лъикӀаб жазаги гьабизе буго. Амма Аллагьас кӀал кквеялда жаниб щибниги тӀад баларчиясда бихьуларо хоб ккун букӀин. Цоги-цоги гӀамал бихьула, гъола жаниб гъози жодайго лъикӀлъи букӀуна. КӀал кквеялъул цинги бихьулеб жо гьечӀо, тӀаде гӀицӀго Аллагьасе гӀоло ккун гурони гъов чияс кколеб жоги букӀунаро. Гьеб ккураб жо, гьеб жиндие гӀоло бугин абулеб Аллагьас, жинца жазаги гьабизе бугила. Гьеб кӀал кквеялъухъ данде гьабизе бугеб жаза Аллагьас кириха кигӀанасеб къадар хъвазе бугели бицунчӀо Аллагьас. Цинги бицараб къадар кколаха, лъел лъалеб Аллагьас кири бицараб жо кколаха, 700 кири хъвала цо гӀамалалъухъ. Гьебги бицун Аллагьас. Амма кӀал кквеялъухъ бицун гьечӀо, цинги гьеб дагьаги эхир бахун букӀлъи бичӀчӀулеб буго. Суннатал кӀалал рикьула кӀиго тайпаялде: заманаялдалъун такрарлъулел ва такрарлъуларелги. Такрарлъуларел суннатал кӀалал ккола тӀубараб гӀумруялъ кӀалал кколев чиясул кӀалал. КӀиябго гӀидалъулги, лъабабго ташрикъалъулги хутӀизегӀан киналго гӀумруялъул къояз кӀал кквей суннатаб хирияб жо буго. Бокьараб къоялъ хӀарамаб кӀал кквезе хӀарамаб тел бицана хъацинги, кӀиябго гӀидалъул къоялъги бегьуларо, кӀал бичин къоялъги, къурбан къоялъги, къурбан къоялъ хадубги лъабго къоялъги бегьуларо, ташрикъалъул къоял авлалда. Гьел хутӀун хутӀараб къояца бокьараб мехалъ, бокьараб къоялъ кквелин абуниги кӀал кквей суннатаб жо буго. Кидаго кколин абуниги гьебги суннатаб буго. КӀал кквей суннатаб хирияб жо буго. Гьелдалъун жиндирго черхалъе зарал кколеб батичӀони, ва гьединго гьелдалъун гьес цогиясул хӀакъги хвезабулеб батичӀони. Жинца кӀал ккун бугин абун, цогиясе кьезе кколеб хӀакъ, цинги тӀубазе кколеб буха дуца, масала, цо бал хӀалтӀулев вунани мун, хӀалтӀи рагӀалде бахъинабизе дуда бажарулечӀо, тӀаде босараб жо тӀубазабулечӀо, кӀал ккун бугин гьедин бегьуларо, гьеб мехалъ цинги суннатаб кӀал кквезе биччаларо, дуда тӀаде босараб дуца хӀакъ тӀубазабизе ккол. Гъолъиги къварилъи гьечӀони, дуегоги зарал гьечӀони, суннатаб буго кӀал кквезе, щиб къоялъ ккунаниги. Гьелдалъун жиндиего зарал яги цогидазул хӀакъ хвезаби букӀунеб бугони, гьеб мехалъ гьеб карагьатаб буго. Щибаб къоялъ кӀалал кквеласан хирияблъун бихьизабун буго цо къоялъ ккун, цо къоялъ биччан гьабизе. ГӀумруялъулха цо къоялъ ккун, цо къоялъ биччан гьабизе. Гьеб буго. Кида ккуниги, моцӀи жан цо ккуниги, моцӀи жан лъабго ккуниги, щиб моцӀалъул 10 ккуниги, щиб моцӀалъул. Цинги гьеб кквезе хирияб буго, бажарарагӀан къадар кӀал кквезе хирияб буго, гьагъаб зарал гьечӀес нахъе. Гьеб буго заман бихьун, цинги заманалдалъун такрарлъулеб ва такрарлъулареб, заманалдалъун такрарлъулареб кӀал. Цого кидаго буго кӀал такрарлъи щиб гъолъ букӀине. Гьанже щибаб анкьалъулъ такрарлъулел суннатал кӀалал. Такрарлъулел кӀалал рикьула лъабиде: анкьила жанир, моцӀида жанир ва лъагӀалида жанир такрарлъулел. Щибаб анкьалъулъ такрарлъулел суннатал кӀалал руго итни къоялъги, хамис къоялъги кӀал кквей. Щибаб анкьи такрарлъулел кӀал. Ай щибаб анкьалъ жиб, щибаб анкьи жанир жиб кквезе бихьизарул суннатал кӀал буго итни, хамис. Щибаб итни, хамис кӀал кквей суннатаб буго. Суннатаб кӀал жоха бихьизабураб заман жиндие бугеха. Итниги хамисги, цинги щибаб нуха бачӀанщинахъе, бачӀанщинаб итниги, бачӀанщинаб хамисги кӀал ккун вукӀине суннатаб буго, гьеб итниги хамисги дол гӀидазул къоязе ккечӀегӀан заманаялъ. Жинда Аллагьасул салат-салам лъеяв хирияв аварагас гьеб кӀиялго кӀал кквеялда тӀадчӀи гьабулеб букӀун буго ва гьес абун буго: «إنهما يومان يعرض فيهما الأعمال، فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم». МагӀна, хӀакълъунго гьеб кӀиего къо буго, итниги хамисги, понедельникги четвергиха, жиндилъ ГӀадамазул гӀамал, ай анкьалъул гӀамалал Аллагьасе раккизарулел къоял. Гьединлъидал дие бокьула дир гӀамалал Аллагьасе раккизаризе дун кӀал ккун вугеб хӀалалъ. Имам Тирмизияс бицун буго гьеб хӀадис ва гьеб берцинаб хӀадис бугиланги абун буго. Гьеб кӀиялъулго цояб кквезе бокьани, итни къоялъ кӀал кквей хамисалдасан хирияб бугинги буго. Гьеб буго заман бихьун, такрарлъулеб къо, хирияб къо бихьараб, къо бихьизабураб, жидее бихьизабураб какалха, кӀалалха. Гьанже щибаб моцӀалъул такрарлъулел суннатал кӀалал. Щибаб моцӀалъул такрарлъулел суннатал кӀалал руго, щибаб моцӀалъул хъахӀал сардазул къояз кӀал кквей. ХъахӀал сардал абула цинги. Щал сардал кколел гьел? Гьелги руго щибаб моцӀалъул 13 абилеб, 14 абилеб, 15 абилеб. Лъабго къоялъ кколел кӀалал. БоцӀрол, щибаб моцӀрол, цинги 13 абилеб, 14, 15 абилеб. ХъахӀал сардалин щай гъолде абулеб? Щайгурелъул моцӀ зодиб бащдаб рещтӀел сардаб букӀун, гвангъараб сордо букӀун. ЗулхӀижаялъул 13 абилеб къо кӀал кквезе хӀарамаб ташрикъалъул къояздасан кколеб бугелъул, гьеб гъорлъан бахъула. Гьединго суннатаб буго щибаб моцӀалъул лъабабго чӀегӀерал сардазул къояз кӀал кквезеги. ЧӀегӀерал сардал щал кколел? Гьелги ккола щибаб моцӀалъул 28 абилеб, 29 абилеб ва 30 абилеб лъабабго къо, 28 абилеб, 29 абилеб, 30 абилеб. ЧӀегӀерал сардал щай гъол уже моцӀ гьитӀинлъун букӀуна, лъугӀун ин букӀуна, бецӀал букӀуна сардал. Цинги 3 абилеб, 14 абилеб, 15 абилебги, 27 абилеб, 28 абилеб, 29 абилеб, 30 абилебги. Анлъго къо ккана гьебиха. Гьеб буго щибаб моцӀалъул жал кквезе хириял къоял. КӀал. МоцӀалъул 30 абилеб бачӀиналда щаклъи бугони, лъабго гӀезе мухӀканлъиялъе гӀоло 27 абилесан байбихьизе хирияб бугиланги буго. 30 гӀоле, точно лъалатӀина 30 гӀолелъи, 27 абилеб, 28 абилеб, 29 абилеб ккелаха, бачӀана 30 абилебги ккела. Щибаб соналъул такрарлъулел суннатал кӀал. Гьеб буго моцӀалъ жаниб хириял. Щибаб моцӀролда жаниб хириял къоял, суннатал къоял щал руго кӀал кквезе. Щибаб моцӀролда жаниб гьаб ккараб 13 абилеб, 14, 15 абилеб, 28 абилеб, 29 абилеб, 30 абилеб, яги 27 абилеб, 28 абилеб, 29 абилеб. Гьанже гьеб буго моцӀалъ рихьун такрарлъулел. Щибаб соналъул такрарлъулел суннатал кӀалал. Щибаб соналъул такрарлъулел суннатал кӀаласан буго ГӀарафа къоялъ кӀал кквей. ХӀежалда гьечӀев чиясе. ГӀарафа къоялъ кӀал кквезе суннатаб буго хӀежалда гьечӀев чиясе. ХӀежалда вугев чиясе ГӀарафа къоялъ кӀал кквечӀего вукӀине суннатаб буго ва кквезе карагьатаб бугин абулелги абулелзабиги руго. ГӀарафа къоги ккола ЗулхӀижаялъул 9 абилеб къо, ай, Къурбан къоялда цебесеб къо. ЗулхӀижаялъул 8 абилеб къоялъги суннатаб бугилан буго кӀал кквезе хӀежалда вугесеги гьечӀесеги батӀалъи гьечӀого. ГӀарафа къоялъ хӀежалда вугесе, цинги ГӀарафа къоялъ хӀежалда вугесе кӀал кквечӀого тезе суннатаб букӀиналъе гӀиллаги буго хирияв аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъвилълъин ва гьеб къо ГӀарафа мегӀералда бакъалда чӀун хӀажизаби Аллагьасда гьардолеб къо букӀиналъ гьелъие къуват букӀинеги. ГӀарафа къо нилъер лъала хадуб кин букӀунели, гьеб къо цинги ва магӀарда рукӀунеб, ГӀарафалъул доб цинги байданлъиялда рукӀунеб. Цинги Аллагьасда гьардезеги, гӀибадат гьабизеги къуват къваригӀунеб къо ккола, дос нахъритинеги къваригӀунеб къуват, гьединлъидал гӀалайгьиссалам аварагасги ккун гьечӀо, цинги нилъеги кквезе бихьизабураб гьечӀо. Гьезасан буго цоги лъагӀалда жаниб цинги такрарлъулебха, ГӀашураалъул ва ТасугӀаалъулги кӀиябго къоялъ кӀал кквей. ГӀашура, ТасугӀа. Гьел кӀиялго руго МухӀаррам моцӀалъул ГӀашура 10 абилеб къо, ТасугӀа 9 абилеб къо. 9 абилеб, 10 абилеб МухӀаррамалъ кӀал кквейги суннатаб буго. Жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагас абун буго: «Сияму явми ГӀарафата ахӀтасибу гӀала Аллагьи ан юкаффира ссаната аллати къаблагьу ва ссаната аллати багӀдагьу, ва сияму явми ГӀашураа ахӀтасибу гӀала Аллагьи ан юкаффира ссаната аллати къаблагьу». Ва къала: «Ла ин бакъиту ила къабилин ла асуманна ттасигӀа». МагӀна щиб? ГӀарафа къоялъ кӀал кквей, цин ГӀарафа къоялъул цинги ГӀашура къоялъул цин ишха, хӀадисал рукӀиялъулго. ГӀалайгьиссалам аварагас абун буго, ГӀарафа къоялъ кӀал кквей дир Аллагьасде хьул буго, гьеб къоялъ кӀал ккунани, гьелъ жиндаго цебехун буго соналъул мунагьал тӀаса ккезарилан ва гьелда хадусеб соналъул мунагьалги чурилан. Цебесеб соналъулги, хадусеб соналъулги. ГӀашураалъул къоялъ кӀал ккунани, дир Аллагьасда хьул буго, гьелъ жиндаго цебехун буго соналъул мунагьал тӀаса ккезарилан. Цинги абуна хирияв аварагас, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, унгоги, хадусеб сон бачӀинегӀан дун чӀаго хутӀани, дица 9 абилеб къоялъги кӀал кквечӀого теларилан, ва гьеб бачӀиналде гьев хвана, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Гьаб кӀиябго хӀадис бицана имам Муслимица. ГӀалайгьиссалам аварагас 10-абилеб МухӀаррамалъул 10-абилеб къоялъ кӀал ккуна, хадуб абуна, гьалъул хьул бухатинги, гьалъул хьул буго жиндир араб соналъул кинаниги мунагьал гьалъ чурилин абун. Хадубги абуна, жив тӀасияб соналъ хутӀани, жинца ичӀабилеги кквечӀого тиларин. Амма хутӀичӀоха. А бичӀчӀана нилъеда гъолдасан, гӀалайгьиссалам аварагасе тӀасияб соналъ ичӀабилеги кквезе бокьун букӀалъи, гьединлъидал нилъееги суннатаб буго ичӀабилебги 10-абилебги МухӀаррамалъул къоялъ кӀал кквезе. Гьездасан буго, гьудин щибаб лъагӀалида жаниб такрарлъулеб суннатаб кӀалалдасан ккола, цоги Шаввал моцӀалъ анлъго кӀал кквей. Муслимица бицараб жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул хӀадис буго: «من صام رمضان ثم أتبعه بست من شوال كان كصيام الدهر». МагӀна, щив чи вугониги, жинца Рамазан моцӀалъ кӀалал ккун ва цинги гьелда Шаввал моцӀалъул анлъгоги нахъригӀизабун, гьев чи вукӀуна тӀубараб гӀумруялъ кӀал ккурав чи гӀадин, ай тӀубараб лъагӀалица кӀал ккурав гӀадинха, щибаб соналъ гьедин гьабулунани тӀубараб гӀумруялъ ккурав гӀадин вукӀунарищха? Гьел рагӀабазул мурадги буго, ТӀадегӀанав Аллагьас лагъас гьабураб цо лъикӀаб гӀамал 10-лъун хъвалелъул, Рамазаналъул 30 кӀал 15-лъун гӀолха. Шаввалалъул анлъго кьабидал 30-лъунги хъванани, щибаб соналъ гьедин кӀалал кколев чиясул 360 кӀал гӀолеб буго, лъагӀалда жаниб щуго къо кӀал кквезе хӀарамабги буго. Гьеб анлъабго кӀал Шаввал моцӀ рагӀалде щвезегӀан батӀа-батӀа ккунги, цинги батӀа-батӀа ккуниги суннат тӀубаравлъун вукӀуна. Амма лъикӀаб гӀамалалде хехлъи гьабун, кӀал биччараб гӀидалда хадусеб къоялдасанго байбихьун, тӀатӀалаго ккунани гьеб бищун хирияб буго. 30 гъолъуги, 60 алъуги, анлъго алъуги 10 кьабуни 360 кколечӀищха? 360 гуро, къо гуро лъагӀалда жаниб букӀунарелъулха. Гъолда тӀасан щуго цинги кквезе кколареги бугелъулха, лъагӀалда жаниб къо бегьулареги бугелъул. Гьел цинги гъодин щибаб суннат гьабунани гъочи ккведе кӀал ккурав гӀадин букӀуна кирихъ гъосиха, цо-цо 10 кьабунани гьедин кколеб буго, кири букӀунеб бугин абун абулеб буго цинги гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадисалда. Гьанже гъо цересел хӀадисалда бачӀана лъагӀалил мунагь чурулин абун, гъо цидин цинги тохаб жо букӀунаро гӀалайгьиссалам аварагас абураб жо, нилъер щаклъиги букӀунаро, гьеб хӀакъикъаталда чурул жо бугин гьацал. Жого чурулин мунагьал, гьал хӀадисазда мунагь чурулин абуралъул магӀна букӀуна, чурулин мунагь букӀуна лагъасдаги Аллагьасдаги гьоркьоги мунагьал. Цогидал инсанасда чияхъа бахъараб боцӀи, нахъе кьезе кколеб, бикъараб, хъамураб, зулму гьабураб гъодинаб жо, кӀал ккун гьединаб жо тӀаса кколаро, гъоб бетӀергьанчиясухъе хӀакъалде щвезавизе ккола. КӀал кквезе суннатаб къоялъ бецӀун как кӀал кквеялъул хӀукму. Гьанже гӀемер дандчӀвалеб жо буго гьаб масъала, цинги суннатаб къо букӀуна, суннатаб кӀал кколеб букӀуна гьанже. Гьанже цадахъго бецӀун, гъоб къоялъ бецӀун ният гьабизе. Кин щиб хӀукму гьелъул бугеб? РецӀизе Рамазан моцӀалъул кӀалал ругев чияс, Шаввал моцӀалъул ккезарун, гьел кӀалал рецӀани, яги гьелъул назру гьабурал, яги гьел гурел цогидал кӀалал ккунани, гьелда цадахъго суннат тӀубаравлъун вукӀулищ яги вукӀунарищ, гӀалимзабазул хилаф ккун буго. Мугънил МухӀтаж абулеб тӀехьалда гьесие суннат хӀасуллъулилан абулеб буго, иншаллагь, хӀасуллъулел гьесие. Бокьараб кӀал кквезе суннатаб къоялъ бецӀизе тӀад кӀал ругев чияс, гьеб кӀал кквезе суннатаб къо букӀин хӀисабалдеги босун, гьелъие гӀоло гьеб къоялде данде ккезабун кӀал бецӀанани, кӀалги бецӀарав, суннаталъул кириги щоларав вукӀиналде хьул буго. Гьанже гъос дица бицинатан метер бецӀун кӀал кквезе, суннатаб Шаввалалъул кквезе кӀев жубазе белор, парзги суннатги цадахъ букӀунарелъулха. Дица бицинатан рвали какги базе, цинги суннатги базеле абулар гӀадинан, кӀалалъулги кӀев цадахъ ният гьабизе бегьуларо. БецӀизе кӀал бугев чияс, бецӀила гъоб, гъол хириял кӀал кквезе суннатаб къояцаги кколеб бугеб бецӀунилан кквела, Мугънил МухӀтажалда цинги гъолъул муаллифас абухъего, гъуси, иншаллагь рахман, гъоб суннатаб къоялъ ккезабуралъухъ суннаталъулги кири кьела. Рузман къоялъ хасабун батӀа, рузман къоялъ гьаб хасаб хӀукму, гьабги лъикӀаб хӀукму лъазе кколеб. Рузман къоялъ хасабун батӀа бахъун, гьелда цадахъ цебе яги хадуб цоги кӀал кквечӀого кӀал кквезе карагьатаб буго. ЦохӀо рузман къоялъ кӀал кквезе карагьатаб буго, рузман къоялъ кӀал ккунищ хадуб субботал къоялъ кквезе ккола, ялъунани хамисалъго ккун гьадин кквезе ккола. Хирияв аварагас жинда салату-салам лъеяв абун буго: «لا يصم أحدكم يوم الجمعة إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده». МагӀна, нужер цонигияс рузман къоялъ кӀал ккуге, гьелда цадахъ цо цебе яги цо хадуб ккун гурони. Гьединго карагьатаб буго шамат къоялъ яги гьатӀан къоялъ гьединго хасабун батӀа бахъун кӀал кквезе. Хирияв аварагас салату вассалам хӀадисалда абун буго: «لا تصوموا يوم السبت إلا فيما افترض عليكم». Нужеца шамат къоялъ кӀал ккуге, нужеда тӀад гьабураб гурони, паризаяб кӀал гурони абунха. Гьелъие хӀикматги буго, ягьудияздехунги насраниязде хилифлъи, ай батӀалъи гьаби. Ягьудияца шамат къо тӀадегӀан гьабула. Гъозие гъоз хӀалтӀизеги рахъунареб, цинги шабатин абун цӀакъ гъоз кӀодо гьавулеб жо бугони гьезул гьебха. Насраница гьатӀан къокъ тӀадегӀан воскресенье гъозул буха. ГьатӀан, насраниязул. Гьедин, гьеб лъабабго къоялдасан цониги батӀа гьабун цо жибго кквезе карагьатаб бугониги, цояб цоялда цадахъ рузман къо шамат къогун цадахъ яги шамат къо гьатӀан къо цадахъ ккунани бегьула. Цо къоялъ кӀал ккун, цо къоялъ биччан гьабулеб гӀадат ккурав чи вугони ва гьесул кӀал кколеб къо рузман къоялде яги гьеб лъабабго къоялдасан цонигалде данде ккани, гьеб кквезе карагьатаб гьечӀо, щай гъосул гӀадат, вирд бугелъул, гъосул къварилъи букӀунаро. Суннатаб кӀал ккун вугев чиясе ва гьединго суннатаб какалда, игӀтикафалда, тӀавафалда яги хӀаж, гӀумра гуреб цогидаб суннатаб жоялда байбихьарав чиясе гьеб къотӀизабизе бегьула. Бокьараб суннатаб гьабулеб гӀибадат гьоркьосан жибго тезеха. КӀал ккун вугони кӀал биччазе. Цинги игӀтикаф, цинги вугев чиясе, цинги игӀтикаф, мажгиталда игӀтикаф, суннатаб игӀтикаф гьаниб бокьараб мехалъ хвезабизе бегьула цинги. Амма щибго гӀузруги багьанаги гьечӀого къотӀизабизе карагьатаб буго. ХӀаж яги гӀумра суннатаб бугониги, ният гьабун, гьелде жаниве лъугьаралдасан гьеб рагӀалде щвезабизе тӀадаб буго ва къотӀизабизе хӀарамлъула, гьеб хвезабунани бецӀизеги тӀалъула. ХӀажалъул цинги суннатаб букӀаниги бухьиниги паризабилеб бухьуна, цинги жангъотлъун хадуб ожоги гьабула. Дова цевесеб цинги предложение буго, суннатаб кӀал ккун вугев чиясе ва гьединго суннатаб какалда, игӀтикафалда, тӀавафалда, яги хӀаж-гӀумра гуреб цогидаб суннатаб жоялда байбихьарав чиясе гьеб къотӀизабизе бегьула. Суннатаб кӀал ккурав чиясе тӀаде вачӀараб гьобол жибго кваназе нечолев гӀадав вугони, яги суннатаб кӀал ккурав чи цоязухъ гьоболлъухъ индал кваначӀони рукъалъул бетӀергьанасда ракӀалде жо ккезе ва гьеб мекъи бичӀчӀизе рес бугони, гьеб мехалъ кӀал хвезабизе ва гьелгун цадахъ кваназе суннатаб буго. Гьев гьоболасе щибго батӀалъи гьечӀеблъи ва гьесие захӀмалъулебги гьечӀеблъи лъалеб бугони, гьеб мехалъ кӀал ккун чӀезего хирияб буго. Суннатаб кӀал гӀузругун букӀа, гӀузру гьечӀого букӀа, гьедин биччараб мехалъ гьеб бецӀизе тӀалъуларо. Амма гьеб бецӀизе суннатаб буго ва гьеб тӀадаб бугин абулел гӀалимзабазул хилафалдасан нахъиналъула. Суннатаб кӀал биччараб мехалъ бецӀизе кколароха. БецӀизе хирияб бугоха, суннатаб буго, бецӀизе кколел абулелги руги къагӀидаха гӀалимзаби. Гьанже гъоб, масалалъе, кин букӀуна гъоб, масалалъе, дица кӀал ккун букӀине лъачӀогун цо чи хӀалтӀун дие кумек гьабуна гъос. ЛъикӀ заман дица хӀалтӀун свакана, вихьана гъос, якъуб ратӀуна. Гьанже кваназе вачӀуна вагъина гъос кӀал ккун букӀин лъана. Гьанже кигӀанха нечеларе гъов чи, гъос кӀал ккун букӀин лъана, нечеларе гъоси цӀа захӀмалъилаха гьанже хӀалтӀизе кумек гьабуна гъосасе, хӀалтӀизеги хӀалтӀана. Гьанже кӀал ккун букӀин, кӀал ккун букӀун буго гъос, суннатаб кӀал. Гъов чи нечолеги вунани, гъоси цӀа захӀмалъулеб бугони, дуца кӀал биччачӀо те, гьадин гьагъан ситуациялдаги бегьула гъоб биччазе. Гъосул гьумернич ккеларищ гъов чиясе цӀакъ кӀудияб гьумернич ккола, нилъеца цинги кӀал ккун вукӀинлъан. Гьединги рикӀкӀас вачӀун гьобол вугунани, вачӀун духъе гьобол вуго вачӀун. Нужеца гьанже гъосаца квенги тун, инца кӀал ккун анани гъов кваназе хъечӀелъи, гъосин ракӀ гъосул букӀинарищха, гъодин мехалъги дуца хирияб буго кӀал биччазе гъосаца цадахъ. Итни хамиз гӀадаб ккун гӀадат билълъараб кӀал кквечӀого борчӀун кканани, гьеб бецӀизе суннатлъуларин абулелги руго. Амма «Нигьаят» абулеб тӀехьалда Рамалияс кинаб бугониги, жиндие заман бихьизабураб итни хамисалъул гӀадаб, шаввалалъул анлъго кӀал гӀадаб, суннатаб кӀал кквечӀого хутӀани, бецӀизе суннатаб букӀиналде бачун буго. БецӀулеб фаризаяб кӀалалде жаниве лъугьарав чиясе гьеб къотӀизабизе хӀарамаб буго. Фаризаяб как букӀа, кӀал букӀа, фаризаяб жо хвезабизе, гьоркьоса вахъун биххизе хӀарамлъула. Щай фарз бугелъул гъоб. Рамазан моцӀалда хадусеб цинги кӀал кквезе бищун хирияб моцӀал рагъ хӀарам гьабурал моцӀал руго. Гьелда жанисанги бищун хирияб МухӀаррам моцӀ буго, гьелда хадуб Ражаб моцӀ буго, цинги ЗулкъагӀидаги, ЗулхӀижаги, цинги бащадал руго. Гьезда хадуб кӀал кквезе хирияб ШагӀбан моцӀ буго. Гьал моцӀал руго бищунго кӀал кквезе жидеда жаниб хириябха. Жибго гъозут ккураб гӀибадат цинги кӀал кквезе, цинги кири цӀикӀкӀун букӀунеб, цинги кквезе бихьизарун моцӀал руго, бокьараб мехалъ кквезе бисан хадуб цебе. КигӀан гьал хӀарамал къоялъ хутӀа бокьараб мехалъ кквезе буго, жибго бищун хирияб моцӀал гьал буго цинха. МухӀаррам, Ражаб, цинги хадусеб ЗулкъагӀида, ЗулхӀижа, хадуб ШагӀбан. Гьеб буго суннатазул бицунеха. Нилъер гьаниб цинги батар Ражаб, ШагӀбаналъги лъаб моцӀи кӀал кквен абун, цинги гьедин букӀунаха, гъоб лъаб моцӀи кӀалин гьединан, гьединан кквел абун, гъолъул бачӀараб жо гьечӀо. Гъоб Ражабги ШагӀбанги хӀакъикъаталда жо кӀал кквезе хирияб моцӀа руго. Гъол гурониги МухӀаррамги буго, ЗулхӀиджаги буго, гъоб заманалъги гъол моцӀацаги кквезе цинги яхӀ бахъизе рекъараб буго. Цинги хадур Рамазанги бугеб мехалъ гъоб лъаб моцӀила абун гьадин батун мутира хаб батӀаго бегьула жо важан гьечӀо. Цинги дол моцӀазеги цинги пикру габезе, дол моцӀацаги кӀал кквезе. Гьалдасанги хириял кколечӀищха дол цинги. ШагӀбан моцӀалъа хира кколеб буго цинги МухӀаррамги, цинги, мисал, МухӀаррамха. Ражабалъа цин хира кколеб буго. ЧӀужугӀаданалъе росги рокъов вукӀун, суннатаб кӀал кквезе гьесул изну гьечӀого, яги гьесул разилъиги лъалеб гьечӀого, хӀарамаб буго. Рокъов рос вугеб мехалъ, суннатаб кӀал кквезе ккан изну тӀалаб гьабизе ккола. Гьебги соналда жанир гӀемер такрарлъулел итни, хамисалъул гӀадинал ва хъахӀал къоязул гӀадинал суннатаб кӀалазул буго. ЛъагӀалил жаниб цо гурони бачӀунареб ГӀарафа ва ГӀашураалъул кӀал кквезе бегьула, гьелъие рос рази гьечӀониги. Гьединго росасул изнуялде гьей хӀажалъуларо, рос гьелда квалквадизе бегьулареб хӀалалда, масала, гьев хӀаж бухьун яги игӀтикафалда вугони. Гьев хӀаж бухьаравуни чӀужалде, цинги аскӀов вачӀине бегьуларелъул, цинги гъо мехалъги гъолъие кӀал кквезе, суннатаб кӀал кквезеги гьукъараб гьечӀо. Гьанже кӀал кквелда цадахъ букӀунеб жо буго, игӀтикаф хасго Рамазан моцӀалъ гӀалайгьиссалам аварагас тӀад чӀей гьабулаан игӀтикафалда, гьеб цинги кӀал кквелъул бицун бугӀалда тӀахьада бицун бугона игӀтикафалъулги. Гьабги буго гӀибадат, нилъеца цо кӀудияб кӀвар кьечӀого унеб, цинги гӀалайгьиссалам аварагас, цинги салафу салихӀунаца, цеса гӀадамаца тӀад чӀей гьабулеб, кутакалда тӀад чӀей гьабулеб суннат, нилъер заманалъ цӀакъ загӀипго бугеб. Машгидалда цо как базе лъугьараб мехалъ ва цебе хъван бихьараб мехалъ игӀтикафилан ният гьаби гурони, игӀтикафалда жанив чӀун, цинги машгидалда сагӀатги кӀигоги щиб къойил, ялъуни гӀалайгьиссалам аварагас 10-20 балагьун цадахъ машгидалда чӀунха. Гьеб жо нилъер цӀакъ, цинги цӀилъичӀеб суннат буха жеги. ГӀемерисеб бакӀалда. ИгӀтикаф абулеб жо буго, масжидалда жанив ниятги гьабун, дагьаб бугониги, гӀемераб бугониги заманалъ чӀей. Масжидалда жанив игӀтикафалда чӀей суннатаб жо буго, гьелъие бихьизабураб заманги гьечӀо. ИгӀтикаф цӀазе бищунго хирияб заманги буго Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо. Масжидалда игӀтикафалдаги чӀун, Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 сордо борчӀизе кутакалда хира гьабураб жо буго. Сардилъ кьечӀого жинда Аллагьас салат-салам лъеяв хирияб аварагасде салават битӀун, Къуръан цӀалун, дугӀаби гӀемер гьарун, Лайлатул Къадри данде ккеялде хьулги лъун, гьеб 10 сордо тӀамурав чи цӀакъ кӀудияб кириги хиралъиги босарав чи вуго. Имам Бухариясул ва Муслимил кӀиябго сахӀихӀалъулъ бицараб хирияб аварагасул салат-салам лъеяв хӀадис буго, гьадин абун, гьес абунилан: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». МагӀна, щив вугониги Аллагьасдасан кири тӀалаб гьабун, Лайлатул Къадриялъул сордоялъ кьичӀого Аллагьасе тӀагӀаталда чӀун, гьесул церехун арал киналго мунагьал чурула. Лайлатул Къадриялъул сордо, гьаб сордоян абун чӀезабураб сордо гьечӀо. Жеги гьеб тӀубараб соналда жаниб хьвадулилан абулелгицин руго. ГӀемерисел гӀалимзабаз гьеб Рамазан моцӀалда жаниб бугин абулеб буго. Гьеб балъгоялъун гьабиялъе хӀикматги буго, гьеб балагьулаго гӀадамаз сардал рорчӀун тӀагӀатал чӀун хӀаракат бахъизе. Рамазан моцӀалда жанибги гьеб букӀине бищунго хьул бугеб заман буго, гӀалимзабаз абулеб, гьел ахирисел 10 сордо. Гьелда жанисанги бищунго хьул бугел гьезул витруялъул сардал ккола. 21-абилеб, 23-абилеб, 25-абилеб, гьедин 27-абилеб, 29-абилеб. Витру кколаха, цинги нечётныйилан жоха. Имам ШафигӀи жинда гьетӀарал цинги 25-абилеб, 21-абилеб яги 23-абилеб сордо, кӀиябго сордо буго. Ибну ГӀаббас ва гьесда хадур гӀемерисел гӀилмуялъул агьлуги гьеб букӀине бищунго хьул бугеб къо 27-абилеб сордо букӀиналда руго. ХӀучӀара Аллагьас аварагас амму цинги жинда бицун букӀараб, хадуб жинда кӀочон тезабуна. Аллагьас амму Аллагьас аварагас щиб сордо гъоб Лайлатул Къадр сордо бугеали, нилъеца гъоб балагьизе хасго гьав 10 сордоялъ гӀаги яхӀ бахъизе букӀинаха. ИгӀтикаф гьабизе бихьизабун буго масжидалда жаниб. Масжид гуреб бакӀалда игӀтикаф бачӀунаро. Масжидлъун букӀин чӀечӀеб, кигӀан кӀудияб бугониги как балеб рокъоб ва гӀибадаталъе гӀадамал жанир руссунеб къулгӀа гӀадинаб бакӀалда жанивги игӀтикафалъе ният гьабун, гьелъул хасаб кири щоларо. Масжидалде хӀажалъулеб, ай хӀакъикъияб масжидалда жаниб гурони бачӀунареб лъабго гӀибадат буго. Масжидалда жаниб гурони гьабулареб лъабго батӀияб жо буго. Щиб жо гъоб? ТахӀият, тӀаваф, игӀтикафги. ТӀавафги Масжидул ХӀарамалда жаниб гьабулеха. Гьел гурел цогидал гӀибадатал масжидалъулъ рукӀине шартӀ гьечӀо. Бокьараб гьитӀинаб букӀа, кӀудияб букӀа, масжидалда жаниб игӀтикафалда чӀезе бегьула, амма кӀудияб, жинда жаниб рузман балеб масжидалда чӀей хирияб буго. ТӀатӀалаго гӀемерал къояз игӀтикафалда чӀезе назру гьабурав, ай тӀаде босарав чи вугониха, жинда рузман тӀалъулев чиясда тӀадаб буго рузман балеб масжидалда игӀтикаф гьабизе. Рузманалда къватӀиве вахъине ккун, гьесул игӀтикаф хвечӀого букӀина. 10 къоялъ дица ният гьабуна, 10 къоялъ игӀтикаф гьабизе абунани, щиб мажгиталда абичӀони, гъов ине ккола игӀтикаф гьабизе рузман балеб мажгиталде. Щай гъовасан къватӀиве вахъине бегьуларелъул 10 къоялъ гъов. Цинги гъовасан къватӀиве вахъине ккечӀого букӀинаха. Минаялда жаниб какал разе батӀа гьабураб рукъалда жаниб чӀужугӀаданалъе игӀтикаф бегьулин абулелги руго. Цо хӀужа рукъуна как базе. Гъоба жаниб чӀужугӀаданалъе бегьулин абулелги руги къагӀидаха. Амма гӀемерисел гӀалимзабаз бегьизабулеб гьечӀо чӀужугӀаданалъеги мажгиталда гурони игӀтикаф гьабизе. Гьелъие далиллъунги бачунеб буго, жинда Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасул руччабай игӀтикафалда чӀолеб мехалъ мажгиталда жанир чӀолаанилан. Жодорго как балеб рокъоб гьеб бегьулеб букӀаравани, гьезги гьениб гьабилаан игӀтикаф абун. Мажгиталда жаниб гуребги, гьелъул тӀохда ва гьелда хурхараб бугонани минаралда тӀадги бачӀуна игӀтикаф. Мажгиталда хурхараб минара цӀакъго гьетӀараб букӀун, гьеб минаралда тӀад вугев чи мажгиталда къватӀивехун бугеб къватӀалъул гьаваялда кколев вугониги, гьесул игӀтикаф бегьулилан буго. Гьаб масъалалдасан босун имам Заркашияс хӀукму гьабун буго, мажгиталъул цо рагӀалдехун къватӀиве тӀаде биччараб рагъи банани, гьебги минара гӀадинго мажгиталда хурхун бугин абун, гьеб рагъиялда игӀтикаф бачӀунилан. МухӀаммаду Щирбинияс Мугъниялда ва гьединго мутааххируназул цо-цоязги абулеб гьеб нахъе чӀвалеб буго. Амма ТухӀфаталъулъ Ибну ХӀажар ал-Гьайтами ва Нигьаятал имам Рамали Заркашияс абуралде ретӀун руго, гьесда тӀад рекъон ругоха. Маккаялъул, Мадиналъул кӀиябго хӀарамги, Байтул-Мукъаддасалда бугеб Масжидул Акъсаги хутӀизегӀан, цогидал киналго исламалъул мажгитал цояб-цоясан тӀокӀаб гьечӀо цинги гьеб игӀтикафалъулъха, гьел киналго ращадал руго. Гьединлъидал гьездасан бокьараб мажгиталда жаниб игӀтикафалда чӀезе, яни гьебмеги как базе цониги чияс назру гьабунани, бокьараб кинаб бугониги мажгиталда жаниб гьеб гьабиялдалъун гьесул назру тӀубала. Гьесие Махачкалалда мажгиталда чӀезе назру гьабунаниги, гьаниб чӀунги тӀубала, гъог мажгитги, а мажгитги бащадал ругелъулха. Бащадал гьечӀеб тӀокӀаб мажгитал лъабго. Маккаялъул мажгит бищун хирияб, хадуб Мадиналъул мажгит, хадуб Масжидул Акъса. Амма хирияб буго жинцаго цӀар рехсон мугӀаян гьабураб мажгиталда гьабизе. Масжидул ХӀарамалъулги, Масжидул Набавиялъулги, Масжидул Акъсаялъулги, лъабалъулго цонигиялда жаниб игӀтикаф гьабизе, яги как базе назру гьабурав чиясда тӀалъула гьелда жаниб гьеб гьабизе ва цогидаб мажгиталда гьабун гьеб тӀубаларо. Масжидул ХӀарам цогидаб кӀиего мажгиталъул бакӀалда чӀола. ГӀаксалда, гьел кӀиего гьелъул бакӀалда чӀоларо. Масала, Маккаялда гьабизе вугони, Мадиналда гьабизе абуниги, Маккаялда гьабунги тӀубала, доб бищун хирияб бугелъулха. Мадиналъул мажгит Масжидул Акъсаялда бакӀалдаги чӀола, гӀаксалда, Масжидул Акъсаялъул бакӀалда чӀоларо. Гьебги, гьеб лъабабго мажгиталъул хиралъиялъул тӀокӀлъиялда бан бугеб жо буго. Хирияв аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам имам Байгьакъияс бицараб хӀадисалда буго, гьес абунилан: «صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام، وصلاة في المسجد الحرام أفضل من 100 صلاة في مسجدي هذا». МагӀна щиб? Дир гьаб мажгиталда жаниб бараб цо как хирияб буго, гьеб гуреб цоги мажгиталда жаниб бараб 1000 какалдасан. Масжидул ХӀарам хутӀизегӀан. Маккаялда, дир мажгит абураб жо ккола, Мадиналъул мажгит абураб жо. Дир гьаниб бараб мажгит, какил амру гӀалайгьиссалам аварагас, цоги бакӀалда бараб какалдасан, гьаниб мажгиталда жаниб бараб как 1000 какалъул багьал цинги хиралъ бугин. Амма Масжидул ХӀарам хутӀизегӀан. Маккаялъул хутӀизегӀанха. Масжидул ХӀарамалда жаниб бараб как, цо как хирияб буго дир гьаб мажгиталда жаниб бараб 100 какалдасан. Махкур буго 100, 1000 нухалъ, метер мажгиталда, масала, бокьараб мажгиталда барасан, Масжидул ХӀарамалда, Маккаялда бараб 100 000 какалъул кири кколеб буха. Аллагьас насиб гьабегиха. Гьебго магӀна кьолел хӀадисал Муслимилги Бухариясулги сахӀихӀатулъги руго. Баззарица бицараб хӀадисги буго гьадинаб: «صلاة في المسجد الأقصى أفضل من 500 صلاة فيما سواه». МагӀна: Масжидул Акъсаялда жаниб бараб цо как хирияб буго, гьеб гуреб цогидаб мажгиталда жаниб бараб 500 какалде. 500 дуба, цинги 1000, цинги Мадиналда, 100 000 Маккаялда. Ай, Маккаялъул масжидги, ХӀарамги, Масжидул ХӀарамги, Мадиналъул масжидги хутӀизегӀанха. Лъугьана. ИгӀтикаф бегьиялъе ругел шурутӀал. ИгӀтикаф рикӀкӀине кканани, гьенив жанив гӀемер заманаялъ вукӀине шартӀлъуларо. Бищун дагьабги, какалъул рукугӀалда лъалхъизе тӀалъулеб гӀанасебги заманаялъ мажгиталда жанив лъалхъараб гӀола. Гьеб заманалъ цо бакӀалда вачӀаги шартӀ гьечӀо. Гьединлъидал как базе батаниги, сунде батаниги, мажгиталда жаниве лъугьуневщинахъе суннатаб буго игӀтикафалъе ният гьабизе. Ният гьаби игӀтикафалъул арканасан рукну буго. Дица ният гьабуна суннатаб игӀтикафалда чӀезе абун, ракӀалъ ният гьабураб гӀола. Гьеб жо ракӀалде ккараб гӀолаха. ИгӀтикафин хъван бихьула житлъида, цебе букӀун гӀемерисеб мажгиталда хъван игӀтикаф ракӀал, ракӀал щвезе хъвараб жо буго. Жо гъо бихьараб гӀаги, дица ният гьабуна хал ракӀалъ игӀтикаф гьабулеб буго дица, ракӀалъ кканиги гӀола. Назру гьабун тӀаде босараб игӀтикаф бугони, ният гьабила, дица ният гьабуна назруялъул паризаяб игӀтикафалда чӀезе. Назру гьабураб какалъениги, кӀалалъениги ният гьабулеб мехалъ, назруялъул паризаян абизе тӀалъула. ИгӀтикафалъулъ назруялъул абизе тӀалъуларо. ИгӀтикаф назруялъул гурони паризаяб букӀунарелъул. Гьедин абунани, бегьунгутӀиги гьечӀо. Дица ният гьабуна назруялъул игӀтикафалда чӀезе абун гьабунани, паризаяб абичӀониги бегьула, абунани лъикӀ буго. Назруил абураб жоги, паризаябил абураб жоги кӀиябго цадахъ ругел жоха. Назру гьабурасдахъе гур, паризаяб гур букӀунаро. Гьанже как паризаябги паризаяб гур букӀунлъуха. Назру гьабун парз лъараб бунани, назру гьабун назруялъул паризаябил абила, игӀтикаф паризаяб букӀунаро цохӀо назру гьабунани гурони. Гьеб мехалъ дица ният гьабуна паризаяб игӀтикаф гьабизейилан абунаниги, назру бакӀалда чӀола, назру гьабураб абунаниги, игӀтикаф абураб рагӀиялъ бакӀалда чӀола. Какилъ вугев чияс как къотӀизабун, гьелдасан къватӀиве вахъизе къасд ният гьабуни, гьелдалъун гьесул как хола. КӀал ккун вугев чияс кӀал ккве яги игӀтикафалда вугев чияс игӀтикаф къотӀизабизе ният гьабиялдалъун гьеб къотӀун кколаро ва гьеб холаро. Какилъ бегьуларо, гьесда как биххун лъикӀилан ракӀалде ккезе чиясе. Биххиладайилан ккараб гурухъ, биххун лъикӀин кканани, биххун уна как, хола хӀакъикъаталда. ИгӀтикафги кӀалги холаро гъодинан. Суннатаб бугониги. ИгӀтикафалда чӀолев чияс ният гьабулаго, заманалде бакка-бахъи гьабичӀониги, гьеб ният гӀола кигӀан халатаб заманалъ гьев игӀтикафалда чӀолев вугони. ГьадигӀан заманалъ чӀезе абуниги, дуца ният гьабуна суннатаб игӀтикафалда чӀанани, дуца гъоб игӀтикаф бокьараб заманалъ гьабе. Гъолъие кӀиабизе ният гьабизе кколаро. КъватӀив вахъинчӀеб заманалъха. Гьедин ниятги гьабун, игӀтикафалда вугев чи чури биххизе яги бокьараб цогидаб хӀажаталъе мажгиталдасан къватӀиве вахъани, хехго нахъвуссиналде къасд, ниятги гьечӀого, гьес нахъе жаниве вачӀараб мехалъ цӀидасан ният гьабизе тӀалъула, нахъехун игӀтикаф рикӀкӀизе кканани. Хехго вахъине, хехлъан, цо жо тӀаман хехлъан жаниве ккезе вугони, ният гьабичӀин бегьула, абичӀулухъ гьес. ИгӀтикафалъ ният гьабулаго заман рехсанани, дица ният гьабуна сордо къоялъ яги анкьалъ яги моцӀалъ игӀтикафалда чӀезе абун, гьеб мехалъ чури биххиялъул хӀажаталъе мажгиталдасан къватӀиве вахъарас жаниве вачӀараб мехалъ, заман халат бахъаниги ният цӀиабизе кколаро, щай гъос заман цӀамулъ 10 къоялъ амулъ, 10 къоялъ жанив гьабичӀого рес гьечӀеб, цинги чи каки чуризеги, цинги каки чури биххизеги къватӀив вахъинчӀо рес гьечӀелъулха, ва гьабичӀого рес гьечӀеб жо гьабиялъул къватӀив вахъиялъ чиниги гъосие зарал кьоларо. Гьеб гуреб, цогидаб хӀажаталъе вахъун вукӀарас жаниве вачӀидал кигӀан хехго вачӀаниги цӀидасан ният гьабизе ккола. ГьабичӀого, игӀтикафалда бухьен гьечӀо, гьабичӀого гӀолареб жо, масала, цо унтарас ваккизе гӀадаб, гъодин жо бунигиха. Дица ният гьабуна анкьалъ яги 10 къоялъ игӀтикафалда чӀезе абун, тӀатӀалаго абураб рагӀи абичӀого ният гьабун, заманги рехсон игӀтикафалда чӀолев чиясе гьоркьоб заман биччачӀого тӀатӀалаго чӀезе хирияб буго ва гьоркьоб заман биччан рикьизаруниги бегьула, щай тӀатӀала абун гьечӀолъул гъос. ИгӀтикафалда чӀезе ният гьабулев чияс тӀатӀалаго чӀезе шартӀ гьабунани, гьеб мехалъ гьоркьоб къо биччазе бегьуларо ва гӀузруги гьечӀого мажгиталдасан къватӀиве вахъизеги бегьуларо. Гъосул шартӀ ният хвечӀого инканиха. Гьедин тӀатӀалаго анкьалъ, масала, игӀтикафалда чӀезе назруги гьабун, игӀтикафалда чӀарав чи гӀузруги гьечӀого мажгиталдасан кигӀанго дагьаб заманалъ бугониги къватӀиве вахъани, гьесул игӀтикаф хола ва гьедигӀанасеб заманалъ гьединго гьоркьоб заман биччачӀого бецӀун игӀтикафалда чӀезе тӀалъула. Гъоб назру тӀубазе кканиха. Чури биххиялъул хӀажат тӀубазе гьесие къватӀиве вахъизе бегьула, гьединго бегьула гьесие къватӀиве вахъизе макьилъ гуккани черх чуризе ва квана-гьекъезе, гьединго мажгиталда вукӀун тӀубалареб хӀалалда унтани дару сабаб гьабизеги бегьула къватӀиве вахъине, 10 къо цӀамун гьоркьоса унтараб мехалъ къватӀивиналъун гъосул игӀтикаф холаро. МоцӀ цӀанасеб заманаялъ тӀатӀалаго хурхун игӀтикафалда чӀарай чӀужугӀадан хӀайзалъе гӀоло мажгиталдасан къватӀиве яхъизе кканани, гьелъги къотӀизабуларо игӀтикафалъул хурхин. ХӀайз гьечӀого йорчӀулеб гӀанасеб заманаялъ, масала, кӀиго анкьалъ яги лъабго къоялъ, лъабго анкьалъ тӀатӀалаго игӀтикафалда чӀезе назру гьабурай чӀужугӀаданалъул хӀайз бачӀиналъун къватӀие яхъидал къотӀун ккола гьелъул игӀтикафалъул хурхел ва гьеб гьелда бецӀизе тӀалъула. ЦӀидасан байбихьун хӀайзалъул къоял гьоркьор кколаредухъ тӀатӀалаго гьабизе тӀаде босун бугонани гъой гӀаданалъ. ИгӀтикафалда вукӀин кӀочон яги гьеб бегьуларелъи лъачӀого къватӀиве вахъаниги, къотӀун кколаро гьелъул хурхин. Мажгиталда как ахӀизе ккурав будун тӀатӀалаго хурхун гьавали игӀтикафалда вугеб мехалъ, мажгиталда хурхун гьечӀеб минаралде тӀаде вахун, масала, къватӀисехун ине кколеб минаралде тӀаде вахун гъос щибаб как ахӀулеб бугониги, гьесул гӀитикафалъул хурхен къотӀун кколаро, щай гъобги гьабичӀеб рес гьечӀеб бугелъулха. ТӀадкъалго гьабизе назру гьабураб гӀитикафалъул хурхен къотӀизабуларел церехун рицарал унти ва хӀайз гӀадинал халатаб заман бахъулел гӀузрабазе гӀоло мажгиталда жанив гьечӀого араб заман гьесда бецӀизе тӀалъула. Чури биххиялъул, черх чуриялъул ва кванаялъул гӀадинал хӀажатазе къватӀиве вахъараб къокъаб заман рецӀизе тӀалъуларо. ИгӀтикаф кӀалги ккун гьабизе шартӀ гьечӀо. Цониги чияс назру гьабунани кӀалги ккун игӀтикафалда чӀезе, яги игӀтикафалдаги чӀун кӀал кквезе, гьеб мехалъ тӀалъула гьеб кӀиябго цадахъ букӀине. ИгӀтикафалда чӀолев чи балугъав вукӀинеги шартӀ гьечӀо. Цо жо батӀа бахъулеб гӀумруялда рахарал лъималги бегьула игӀтикафалда чӀезе. Куцмухъ бугей гӀолохъанай чӀужугӀаданалъе игӀтикафалда чӀезе мажгиталде ине карагьатаб буго. Куцмухъ гьечӀей яги кӀудияй чӀужугӀаданалъеги росасул изну гьечӀого игӀтикафалда чӀезе бегьуларо. Нагагь гьелъ суннатаб игӀтикаф байбихьун батани, гьесул ихтияр буго гьенисан гьей къватӀие яхъизайизе, гьес изну кьун букӀун батаниги. Назру гьабураб игӀтикафалде гьелъ лъугьун ятани, гьесул изну букӀун батачӀони, яхъизайизе бегьула, изнуялъун батани, цинги изнуги кьун, назру гьабизеги чан тун, хадуб гьанже биххин абизе бегьуларо, щай назру гьабиялъун парз кколелъулха гъоб. ИгӀтикаф батӀул гьабулел жал. ЖимагӀалдалъун игӀтикаф батӀуллъула. ИгӀтикафалда вукӀин кӀочон яги лъангутӀиялъул гӀузру бугев чиясда, гьеб игӀтикафалда вугев чиясе хӀарамаб букӀин лъачӀого ккун батичӀони. ЖимагӀ мажгиталда жаниб ккун букӀа, къватӀиб ккун букӀа, батӀалъиги гьечӀо, гьелдалъун игӀтикаф батӀуллъула. ИгӀтикафалда вугесе ва гьечӀесе батӀалъи гьечӀого, мажгиталда жаниб жимагӀ гьаби хӀарамаб буго. Мажгиталда жаниб гьечӀунани паризаяб игӀтикафалда вугесе гьеб хӀарамаб буго ва гьелдалъун игӀтикаф батӀуллъула. ТӀатӀала гьабизе назру гьабураб букӀун батани, цӀидасан байбихьун бецӀизеги тӀалъула. Суннатаб игӀтикафалда вугесе мажгиталда жаниб гьечӀони гьеб хӀарамаб гьечӀо, амма гьелдалъун гьесул игӀтикаф хола. Мажгиталда жаниб чӀужугун къвал бан, къочун квалкаде гьелъ мани бачӀун черх чури тӀалъиялде бачани, игӀтикаф хола. Гурони холаро. Ва гьедин черх чуризе тӀалъараб хӀалалда мажгиталда чӀезе кколевги вугони, гьев игӀтикафалда гьечӀониги хӀарамаб буго. ИгӀтикафалда вугев чиясе берцинаб ретӀел ретӀун, гьуинал махӀал рахъизарун къачӀаризе бегьунгутӀи гьечӀо. Гьединго мажгиталда жанив кваназе, кьижизе ва щиб бугониги букъи, къачӀай, хъвадари гӀадаб жо гьабизе гӀемерго гьелде вуссун гьечӀони бегьулареб жо гьечӀо. ГӀилмияб жо хъвай кигӀан гӀемер гьабуниги бегьула ва гьеб тӀагӀат бугелъул беццарабцин буго. ИгӀтикафалда вугев чияс кафурлъулеб жо гьабуни, яги абунани, яги мехтизавулеб жо гьекъани, гьелъги игӀтикаф батӀул гьабула ва игӀтикаф тӀатӀалаго чӀезе назру гьабураб букӀун батани, исламалде вачӀиндал ва мехтаралъуса вигьиндал цӀидасан байбихьун бецӀизе тӀалъула. Мугъниялда МухӀаммаду Щирбинияс абулеб буго, гьев капурлъарав чияс исламалде вачӀиндал цӀидасан байбихьун игӀтикаф бецӀизе тӀалъиялъе гӀилла гьечӀила гьесул гьабураб тӀагӀат ва лъикӀаб гӀамал муртадлъидал бацӀцӀун тӀагӀунин абураб. Гьеб тӀатӀалаго гьабизе назру гьабураб игӀтикафалъул хурхин къотӀун ккеялъ бугила. Имам ШафигӀиясги абун бугелъулдила, ислам къотӀизабурав муртадасул цебехун гьабураб гӀамал бацӀцӀуларилан гьедин муртадлъиялда хванани гурони. Гьедин исламалдаги вуссинчӀого хванани, гьесул кинабго цебехун гьабураб тӀагӀат ва лъикӀаб гӀамал Къуръаналдаго бугила бацӀцӀун тӀагӀизабулилан. БацӀцӀун тӀагӀизаби ккола хасул, гӀадада холел абужуха. Гьанже цо чи гьабураб гӀибадат буго, цинги цоги лъикӀа-лъикӀа пишаби руго, гъоркьаса цо муртадлъана гъоха, цо капурлъун ана гъо. Хадуб кӀиабилеб бусурманлъана гъоб, гъоркь букӀараб гӀамал гъосул холилан гьечӀо, гъоб цинги гъосул. Цинги кӀиабилеб бусурманлъани битӀун кколеб. БусурманлъичӀого хванани холарищха? ИгӀтикафалда вугев чиясда приступ бачӀун, яги цогидаб гӀиллаялъе гӀоло къотӀун кканани, яги гьев жундуца ккунани, гьелдалъун гьесул тӀатӀалаго гьабулеб бугониги игӀтикаф холаро. Гьесда черх чуризе тӀалъанани яги чӀужугӀаданалда хӀайз бачӀанани, гьел кӀиялдаго хех мажгиталдасан къватӀире рахъизе тӀалъула ва гьезие мажгиталъул чӀезе хӀарамаб бугелъул. Гьел хехго къватӀире рахъизе данде ккечӀого жиндир жанир хутӀани, гьеб заман игӀтикафалдасанги рикӀкӀунаро. ИстихӀазаталдаги чӀужугӀаданалъеги бегьула игӀтикаф гьабизе. ИстихӀазат ккола, цинги гьадинго хӀайз гуребха, жиндирго гӀунтун дуе гьадин бачӀараб биха. ИстихӀазаталдаги чӀужугӀаданалъеги бегьула игӀтикаф гьабизе. Ва масжид хъуб гьабиялда хӀинкъи гьелъул батичӀони, гьелъ жиндирго игӀтикаф тӀубазабула. ИгӀтикафалда вугев чиясе цоги щибго гӀамал гьелда цадахъ гьабичӀониги, гьелъул жиндирго хасаб кири букӀуна. ГӀодоги вукӀун, игӀтикаф ккола мажгиталда жанив вукӀин. ТӀокӀаб дуца я чӀун рехсоге, я Къуръан цӀалуге, щиб гьабуге, дугу, гьаб игӀтикафалъул жиндир кири буха. Гьелда цадахъ Къуръан цӀалун, какаран, гӀилму цӀалун яги цогидазда малъун жинца Аллагьасул салату-салам лъеяв хирияв аварагасде салават битӀун бугонани, гьесие кириялда тӀаде цоги кири букӀуна. КӀалги ккун гӀитикафалда чӀезе жеги хириябги суннатабги буго. Гьеб тӀад гьабурал имам Абу ХӀанифа гӀадинал гӀалимзабазул хилафалдасан вахъиялъе гӀоло. Гъозал гӀитикаф гьабиги кӀал кквеги цоцазда бухьинаб буго, цинги кӀал ккун букӀин ккелин абун, гӀитикаф букӀин ккани кӀал ккун букӀин ккелин абулеб имам Абу ХӀанифаца, гъодинал цинги имамзабазул хилафалдаса вахъун ккезе, кӀалги ккун гьабулани цӀакъ хирияб буго. Гьанже Рамазан моцӀалъул нилъеда бицина хирияс 10 соналъ къоялъул хиралъи, гӀитикафалда чӀезеги сордо бачӀелъулги, гьаб заман буго элъие бищун лъикӀаб, гьал санал руго бищун сардал къокъал. Рамазаналъе нилъер хӀалал чагӀазе бищун баян кьурал сардал руго. Аллагьас тавфикъ кьегиха гӀибадаталъун эл чӀаго гьаризе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.